Te mui ecche aro elung ekko nuo video loi. Amar ecche 2 bojor olo, bari jeboi ole bekkunor side puri tai. Hiye saredi pan ghor aro hiye saredi pan adam. Mui olonge Arunachalottun Dharmapur 1 nombor adamottun. Mui aja gorong mor bej guri address gorana puribo, hitte mo video un je je san te tara do je jani paribak ei agediyo. Mui hinguri video banang, mui huttun, mo bisoy bekkani jani paribak. Jibe nahi nuo gurine sor video bo ibe. Ei agedi jibe nahi no, tumi je nahi no so mo video bo. Mui video bo maddome hor peba video bo sele mele. Se side lonei ageyo bohut ham gocche. Dugor hoda, se hodagani ami hintu rage no pari. Senotte e bojor aro argani gelong, sittun bej dangor guri doromoro guri banebar jali dinei. Je gurir hintu bek nijor bahu bole, ade at dora docche guri tenga poje tulo tulli gurinei. Je jidikko di pare, jar jiddur satto age, je jinguri pare, hiye je pare tenga loi, je jiddur pare sahajjo gotton, je jinguri pare ai, je jinguri jane. Hintu dugor hoda, godagan banade diri pocche ami tenga no tanar karone. Hintu diri polleyo por bohut chesta gotton adamme paraleuni. Jadi jadi guri godagan bani puribar. Hitte bari jeboi amar puriye gelo goi ar ikkunu. Bekkunor side puri ecche. Je jinguri pare ikkunu, je jinguri pare. Je nahi tenga dinei di do amar hono bana tenga loi no obo. Hiye nije khud jene je banadon do. Besibak do amar hono labour no lager, ami nije nije bana ei hi hoi banitte ami siyeni. Jiyeni nahi ami no mari, siyeni do je haje tenga haba pore manjore. Mui aro chesta gurim ittun bej dole guri degebar. Next video bo judi sebar ole male mo channel lo, Facebook channel lo follow goccho, aro video bo bej bej guri share guri do. Video bo judi gom lagile male comment ot janeyo. Video bo henjan lagilo mor. Mui aro chesta gurim ittun bej dole guri tomare explain guri dibar, aro hi hoi degebar huddur olo godagan, huddur hi puriman banilong ami, aro huddur age banibar, hi andaj bani pellong. Ju jubar patturu turu bekkunore aro ekbar.